croeso nôl. Wel, ni wedi cael lot o hwyl nag i ni yn creu ein rovers. Ni wedi addasu cwpl, ni wedi cael lot o hwyl. A gobeithio chi wedi cael lot o hwyl yn creu eich rovers chi hefyd yn eich ysgolion. Felly, newn ni groesawu ein helpwyr ni nôl eto. So, dewch fan hyn. Mae dyn ni helpwyr nôl o Ysgol Bro Morgannwg i helpu ni gyda hwn. A fi'n credu chi'n edrych ymlaen achos heddi, beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i profi ein rovers. Felly mae lot o hwyl i ddod, felly ni'n edrych ymlaen at hwnna. Ond cyn i ni wneud unrhyw beth, just fel yn NASA, mae pob cynhadaeth, mission NASA, gyda bathodyn. Pob un. Felly, o'n i'n meddwl, mae'n rili bwysig bod ni hefyd gyda bathodyn. Felly, mae hwn yn dasg ni'n mynd i osod i chi wneud yn amser eich hunan, ond ni eisiau jyst cyflwyno cwpl o bathodynau NASA fan hyn. A mae pob un o'r rhain yn perthyn i ryw cynhadaeth Apollo. Felly, mae'r un gyntaf, Apollo 7 fyna chi'n gallu gweld. Mae'r bathodyn yma yn dweud stori wrthon ni fel petai. Chi'n cael lot fawr o wybodaeth o'r bathodyn, felly ar yr un yma fan hyn, wel, yn gyntaf, ni'n gwybod mai Apollo 7 yw oherwydd y rifau sydd ar y bathodyn. Mae yna hefyd enwau, gallech chi weld yr enwau sy'n mynd rownd y bathodyn, dyna enwau'r criw, y pobl ar y cynhadaeth, y mission yma. Nawr, dyma oedd yr criw gyntaf i fynd ar y hediad fel hyn. So, llong gofod cyntaf gyda criw. So, mae hwnna'n rili bwysig. A hyd yn oed y criw oedd wedi ddylunio'r bathodyn yma, nhw oedd wedi creu fel tîm sy'n eitha diddorol. Dyna beth byddech chi'n wneud, siŵr o fod, yn eich grwpiau. Pwrpas yr Apollo 7 oedd i gymryd samplau, so lot o profion angenreidiol fyna wedi cael ei greu. A hefyd, llach chi weld fyna, mae yna modiwl yn mynd o amgylch y ddaear. A dyna yn union beth ddigwyddodd ar y cynhadaeth yma. Felly dyna Apollo 7. Mel, oes rhywbeth ydych chi ddweud am Apollo 12 falle? I can absolutely tell you. Now, I don't know if you can see from here, you will be able to see in your classrooms, but Apollo 12 was another manned mission. You can see the crew names at the bottom there. They also, a really nice fact about this one, you can see that there is a ship on this mission badge. And like Rhys said, every ship tells a story. No, every badge tells a story. And this one has this ship on there because all of the crew members have naval backgrounds. So, well, great. So every badge represents or symbolises something to do with either the crew members or the mission that that lunar rover or that trip to space is going to take. Also, and I love this part, the surface of the moon that you can see there, that actual section, the bit that the ship is flying over is called the Ocean of Storms. And that's where this moon mission was set to land. So I actually love the Apollo 12 badge. Now, peidiwch a becso, ni heb anghofio am Apollo 11, Apollo 11 fyna yn y ganol, ni'n mynd i ddod nôl at hwnna ar y diwedd, ond jyst i chi cael, os chi'n edrych yn y fyna, beth ych chi'n sylwi, mae na anifail fyna, chi'n gweld pa anifail chi'n gallu gweld e? Mae'n anodd, eryr yw hwnna, eagle, eryr fyna. Ni'n mynd i ddod nôl at hwnna a gweld beth yw'r, pam yna symbol o'r eryr, beth yw pwrpas hynny, ond ar y diwedd. Achos, ni'n mynd i edrych ar ein bathodyn ni, nag yw e? Fi eisiau mynd i ystod lawr, cymrwch yr amser yma i mlacio nawr, achos ni'n mynd i weithio'n galed mewn cwpl o fynydau. Nawr, dyma llun o ni, jyst cwpl o wythnosau nôl, Mel. Falle, na dyma ni gobeithio, falle bod ni un diwrnod yn mynd i'r gofod. Wel, ni wedi creu bathodyn hefyd nag i ni ar gyfer ein cynhadaeth ni, our own mission, a mae'n edrych fel hwn. Dyna ni, agile neu ystwyth ni wedi galw hwn, ystwyth 1, achos dyma'r cynhadaeth gyntaf, the first mission. A, wel, beth fi'n gallu gweld ar y bathodyn, beth i ni wedi rhoi fyna i ddangos ein cynhadaeth? Wel, mae dyn ni rover bach sy'n edrych yn cute iawn, fel ni, cute iawn, hapus,
yn joio beth i ni'n neud o ddydd i ddydd. Wedyn, mae ydych chi'r draig goch fyna i ddangos bod ni'n dod o Gymru. Beth arall, Mel? Well, our names, enw. Wrth gwrs, enwau ni fyna, wrth gwrs, y cyfenwau ni ar y gwaelod. And the year of our mission, 2025. Ardderchog. Felly, ni wedi ddilynio hwn trwy ddefnyddio ffordd ddigidol. Y gallwch chi ar y diwedd hefyd naill ai wneud e gyda llaw neu wneud e'n ddigidol fel i ni wedi fyna. Ond fel dwedais i, ni'n mynd i atgoffa chi o hwn ar ddiwedd y sesiwn heddiw. Reit, felly, nawr y rhan hwyl, ni'n mynd i cymryd bach o amser i esbonio y dasg profi, a wedyn bydde draw i chi yn eich ddosbarthiadau i profi eich rofer, a ein helpwyr ni, chi'n mynd i wneud union yr un peth yn y studio. Felly, newn ni fynd draw at y bwrdd profi, should we go over here? OK. Right, felly, ni'n mynd i fynd draw a fi eisiau just siarad trwy y fathau o bethau chi'n mynd i brofi. Okay? Nawr, mae yna tabl canlyniadau ar gael i chi ar gyfer wneud y profi yma. Dyna ni ar y sgrin i chi nawr. Okay? Felly, ni'n mynd i profi 3 peth. Ni'n mynd i brofi'r arwynebedd, y surface, okay? Ni'n mynd i edrych ar cario moonrock, okay? Darnau o greigiau o'r lleiad. A ni hefyd yn mynd i ystyried os gall y rof yma fynd dros ramp. Okay. Felly, ni'n mynd i jyst gwneud cwpl o demos i helpu chi gwybod sut i lenwi'r tabl canlyniadau. Ac wedyn, ni'n mynd i roi amser i chi i fynd ati i cael lot o hwyl a sbri a profi eich rovers. Felly, ni di gofyn chi o'r tabl fan hyn i ystyried 3 arwyneb. Okay? Un, ni'n meddwl mae bwrdd rhywbeth fflat, okay? Rhywbeth fel hyn, bydd yn addas. Wedyn, ni wedi defnyddio tywel, so dyma bydd yr ail arwyneb. A wedyn y trydydd un, ni'n mynd i ddefnyddio bubble wrap. Ond gallwch chi ddefnyddio lot o wahanol bethau fel... Sand. Tywod. The tywod yn greu tlawd. Gallwch chi ddefnyddio carped. Gallwch chi ddefnyddio, beth arall ni wedi defnyddio? Gras. Gallwch chi wneud y mas tu fas. Lot fawr o bethau dros cardfwrdd. Unrhyw beth sydd gyda chi yn y ddosbarth, defnyddiwch hynny, ond mae angen 3 ar gyfer hwn. OK, felly, ni wedi awgrymu, os chi eisiau creu rhywbeth sy'n symud ar ben ei hunan, mae'r un yma yn eitha da, y rofer yma. O gawn ni weld sut mae un chi'n ymdopi. So, i ddechrau den, chi cael eich arwynebedd, a'r peth gyntaf yw i weld os mae'n gallu symud yn rhwydd ar draws yr arwyneb. A y ffordd ni'n mynd i marcio hwn yw, ni'n mynd i rhoi marc allan o 5. Felly, os mae'n symud yn rhwydd, ni'n mynd i rhoi marc uchel, 4 neu 5 enghraifft. Ond os mae yn aros yn sôn, fel mae rhai wedi, wrth i ni profi hwn, falle 1 marc. Gawn ni weld. So Mel, ti'n mynd i adael ei fynd? Try. OK, neu ti eisiau dalu? Do you want to catch it? Yeah, you got it. OK, felly ni bron yn barod i weld, jyst i roi enghraifft i chi o sut byddwn ni'n defnyddio'r tabl canlyniadau. 3, 2, 1. Mae wedi diflannu bant o'r bwrdd. Fi ddim yn gwybod os welwch chi hwnna, achos oedd e mor gyflym. OK, Mel, beth ti'n meddwl? Marc allan o 5 am hwnna? 5. 5. Felly ar tywel, OK, fi gwybod ni di symud lawr. Da iawn fyna, Huw, tu ôl i'r camera. Wedi roi'r marc lawr yn barod. Ni wedi rhoi 5 allan o 5 ar gyfer symud ar draws tywel. OK? Wedyn, yn amlwg, gnewch yr arwynebau eraill sydd ar y tabl. Reit, ar gyfer y nifer o greigiau lleiad a gludwyd, ni wedi rhoi fan hyn 5 gwahanol opsiwn. So 1, 2, 3, 4 a wedyn 5 neu fwy. Felly, gobeithio, yn eich rofer chi, mae ydych chi rhyw ffordd o ddal creigiau. Felly, chi'n mynd i trio 1? Na? Na, ni surprise, OK. Mae Mal yn dweud, dyn ni ddim yn mynd i trio 1, ni'n mynd i gadael yn surprise. OK, felly, rhowch 1 yn eich pot fel yna. Yr un ffordd gadael i symud a weld os mae'r creigiau yn cwmpa allan neu beidio. OK?
gyda'r un yma, dyn ni ddim yn rhoi marc allan o 5, i ni jyst yn rhoi tic neu croes. Felly, os mae'r creigiau yn aros tu fewn, tic, os maen nhw'n cwmpa allan, croes. Okay? A wnewch hwnna ar gyfer yr arwyneb gorau i ddechrau. Yeah. So do it for the best surface first, fel y tywel. Wel, fi ddim yn siŵr, so ni wedi wneud y gweddill. So falle bydd y bubble wrap yn well, neu'r bwrdd yn well. Okay? Wedyn, y peth ola i arbrofi yw defnyddio'r ramp. A beth sydd yn ni fan hyn, a mae Mel yn gallu ddangos chi, ni'n defnyddio platiau plastig fel hwn, ar gyfer ein ramp. Beth mae angen wneud yw gweld os mae'r rover yn gallu symud dros un ramp yn gyntaf, heb gollwng unrhyw creigiau. Felly mae Mel jyst wedi rhoi y plat ben i weired o dan y tywel. Ni wedi dewis y tywel unwaith eto achos nath y rover symud yn dda dros hwn. Dyna un ramp. Nawr, os hoffech chi roi 2 neu 3 ramp, mae yna 2 ffordd o wneud hwn. Gallwch chi neillai stacio'r platiau, fel bod chi'n gwneud y ramp yn uwch, neu gallwch chi roi 1, 2, 3 plat mewn res i weld os mae'n mynd dros y 3. Speed bumps. Ni heb trio hwnna eto, ond newn ni gael lot o hwyl nawr yn y studio yn wneud hynny. Felly, mae bron draw i chi mwyn wneud hwn, a ni'n mynd i rhoi 1/4 awr. So ni'n mynd i roi 1/4 awr i chi i brofi eich rovers yn eich dosbarthiadau. Please cymrwch lluniau neu fideos os gallwch chi, byswn ni'n caru gweld beth ych chi'n wneud. A helpwyr, ydych chi'n barod? Dewch draw. Ni'n barod bant â chi yn yr ysgol.
Wel, gobeithio geithoch chi llawer o hwyl yn profi eich rovers. Geithon ni lot fawr o hwyl fan hyn yn y studio, ynddo fe? Right then, felly, eich canlyniadau. Beth dysgu ni am y rovers? Beth ni wedi ffeindio allan? Wel, dechreuwn ni gyda'r arwyneb. So, ar y bwrdd, oedden ni llithrig I fynd, so oedd fi ar y ffrind wedi rhoi un. Un ar gyfer y bwrdd, so os fi'n dangos hwn fan hyn, fi'n gwybod chi methu gweld, ond, to beth, ni'n gweld canlyniadau ni ar y tabl fyna, felly un ar gyfer y bwrdd, a y reswm pam o'ch chi'n meddwl bod yn rhy... Oedd yn rhy llithrig? Ie, oedd dim digon o ffrithiant o'n i'n dweud, yn dyfe? Gwych, so ni wedi rhoi un mas o 5 ar gyfer hwnna. Pa arwyneb oedd y gorau ar gyfer symud ar draws? Y tawel. A beth wnaethoch chi roi? Wnaethoch chi roi 5 am y tawel. Da iawn, fi'n gallu gweld canlyniadau chi lan y fyna ar dderchog. So oedd e'n rili gyflym, oedd e? Oedd rhaid I un o'ch chi ddale? Ie, fi'n cofio gwylio chi yn neud hwnna, oedd hwnna'n wych. Bubble wrap? So fe'n weddol dda. A beth sy'n dda am y bubble wrap yw mae'n debyg iawn I arwyneb y lleiad gyda'r holl craterau a'r mae'n anwastad nag yw e. Lovely, right, felly oherwydd y tywel oedd yr arwyneb gorau, wnaethon ni aros gyda'r tywel wedyn yn dyfe I brofi gyda'r creigiau bach. Right, beth ddigwyddodd gyda'r creigiau? Oedd e'n dda? Yn dal y creigiau? So, nath e ddal 5? Yn ffain? A symud gyda 5 ddarn? Mae hwnna'n rili dda, da iawn, ond 6 gormod. Gyda'r 6 oedd, ni ddim wedi dechrau fe, a roedd y cwpan wedi cwmpa off. Oedd e jyst I roi lan y cwmpa bant? So y cwpan wedi cwmpa bant achos oedd e jyst yn rhy drwm? Lovely, da iawn. Ni heb cael amser I edrych ar y ddau arall I wneud hwnna eto, ond ysdim ots, achos gallwn ni wneud hwnna ar ôl y sesiwn, wneud yn amser ein hunan. Felly, os chi heb orffen pob peth, peidiwch â phoeni. Right, beth am y ramp? Un ramp yn ffain, a oedd wedi mynd bach I ond hynna. Oedd y carreg wedi aros? Oedd y carreg wedi aros. A wedyn am 2 o 3, oedd e'n gwrtho mynd lan. Pam oedd e ddim yn mynd lan? Beth oedd y broblem? Wel, oedd fi'n meddwl oedd e angen bod bach lan. Right, felly, so os ni'n edrych ar dyma'r un eithaf chi ddefnyddio, ond dyfe? So beth ych chi'n meddwl? Oedd e... chi'n meddwl oedd e'n rhy isel? Dwi'n dweud fy dwylo I yn y fel y bwrs. Roedd e fel hyn, ond dwi wedi dweud fel hynna, mae angen bod bach yn fwy. Felly da iawn, chi wedi gwerthuso'n rili dda fyna. So chi'n meddwl oedd e'n rhy agos at y bwrdd, a oedd hwnna'n effeithio arno fe? Fi'n meddwl bydde ti angen fel dwbliau neu tripliau. A am y polos, fi'n meddwl nhw angen bod fwy. Felly olwynion fwy trwchus, fel bod mwy o ffrithiant efallai, bod nhw'n fwy sefydlog, a wedyn polos. Da iawn am peidio bwyta reina. Chwarae teg chi. Chi ddim yn hoffi polos. Dyna'r reswm pam maen nhw dal yna. Ond y polos yn rhy fach, chi'n meddwl. Ond ath e lan y ramp gynta, beth chi'n meddwl gallwn ni... So, ni wedi wneud yr olwynion yn fwy, a hefyd, weles I chi yn wneud y ffordd arall. So, troi y rover rownd I weld os oedd yr olwynion mawr yn mynd I wneud gwahaniaeth. Wel, ffantastig, maen nhw wedi wneud job arbennig o dda yn y studio. Chwarae teg, chi wedi wneud lot o waith Canada wedi mwynhau hefyd. Ffantastig, felly da iawn chi. A hefyd, o'n nhw'n gwerthuso. Mae gwerthuso yn holl bwysig. Gyda'r arbrawf yma, sut ni'n gallu gwella, pa fath o bethau wnaethoch chi ddod lan â llwyth o syniadau, jyst o fewn ychydig o funudau, ynddo fe? Sut gallwch chi wella
yr arbrawf, eich rover. So mae yna enghreifftiau fan hyn o sut gallwch chi gwerthuso gydag ateb da, gwell a wedyn gorau. Okay? Hyfryd, da iawn. Gallwch chi wneud y gwerthusiad yna yn amser eich hunan, ond gallwch chi fynd nawr i ystod nawr. Diolch yn fawr iawn. Okay, felly, cyn i ni adael chi heddi, ni jyst eisiau dod nôl at y bathodyn, y mission badges yna, a sôn am yr un wnaethon ni adael, sef Apollo 11, Apollo 11. Os ydych chi'n cofio, mi oedd na eryr e-sgol fyna. Fi jyst eisiau chi i wylio hwn a jyst meddwl am pam oedd yr bathodyn yna yn un bwysig i ni ddangos. We copy you down, Eagle. Listen, Tranquility Base here. The Eagle has landed. Roger, Tranquility. We copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot. Okay, the Eagle has landed, ynddo fe? Yeah. Wnaethoch chi glywed hwnna, felly mae hwnna'n ffras, siwr o fod, mae nifer ohonoch chi, siwr bod eich athrawon wedi clywed hwnna o'r blaen, beth bynnag. A mae hwnna'n rili bwysig achos ar y bathodyn yma, mae dyn ni'r eryr, yr Eagle yna, sydd yn symbol o America. Dyna pam cafodd ei ddefnyddio fyna. Chi'n gallu gweld enw Apollo 11 hefyd. Ac os ych chi'n edrych yn agos, Mel, beth arall sydd ar y bathodyn yna? What else is there? Well, so they, yeah, there is. Thanks, Rhys. Thanks for, I was like, I'm getting there. She's a good Welsh learner. I'm trying. So in the Eagle's mouth, there is an olive branch to symbolise the fact that this lunar mission came in peace. Ond does dim enwau ar hwn, no names. Pam oedd dim enwau? So unlike the other two, we described earlier on, Apollo 7 and Apollo 12, there are no names on this one because, and that was the crew's choice, so you may remember some of the crew members of Apollo 11, Neil Armstrong and Buzz Aldrin, and others, I think I might have forgotten his name, but however, they wanted this to be a whole team mission. So each, like we mentioned earlier on, each mission badge is representative of that specific mission. And the crew members felt that this was a team effort, and that team meaning not just those on board, but those down in Houston, those mission control, all at NASA, all the engineers that worked on and developed that moon landing. Ardderchog, diolch Mel am hynny. Felly, dim enwau ar hwn am y reswm na. Ond ie, jyst i atgoffa chi fyna, i greu bathodyn ar gyfer eich criw chi. Felly, gallwch chi cynnwys enwau ar un chi. Fi'n credu bydd yn neis i roi enwau, gan bod chi wedi bod yn gweithio mewn grwpiau bach, siwr o fod. Jyst fel i ni fyna. O, hyfryd. Felly, gobeithio chi wedi cael lot fawr o hwyl yn wneud yr arbrawf a creu'r rovers ac yn y blaen. A hefyd, cofio gyda'r gwerthuso, mae yn holl bwysig, gyda'r arbrawf wnaethon ni ar y craterau. Mae yna pethau fel yna ni wedi gadael i chi, fel cyfle i chi werthuso a meddwl am sut gallwch chi wella eich canlyniadau a oedd yna pethau byddwch chi newid ar gyfer tro nesaf. Felly, mae fe'n bwysig bod chi yn edrych nôl ar eich arbrawf ac yn gwerthuso. Wel, hoffwn ni weld llwyth o luniau. Unrhyw beth chi wedi cymryd, unrhyw beth chi wedi creu, please danfonwch nhw mewn i ni SparkLab a hefyd i e-sgol. Tagiwch ni ar pob peth, fi ddim gwybod, social media ac yn y blaen, danfonwch e-byst. Pa bynnag ffordd i chi eisiau gysylltu, byddwn ni wrth ein boddau yn gweld eich gwaith. A dyna ni am nawr, ynddo fe? Felly, diolch i'n helpwyr ni o Bro Morgannwg. A bydd yn hyfryd i weld chi. O, dyma nhw, maen nhw'n dod mewn. Come and say goodbye. Dyma ni. Maen nhw'n mynd i weithio'n galed nawr yn gorffen yr arbrawf yma, ynddo fe. Ond yn y cyfamser, joiwch gyda'ch rovers a ni'n edrych ymlaen at weld chi tro nesaf. Hwyl! Hwyl!